kalian ki ex national youth volunteer jong Baroh nyutli ki district ki baham hapo ka Shatri jong ka NYKS Meghalaya kepada ka tenat jong ka Ministry of Sport and Youth Affairs ni temu ban pelong ya ka get together jong ki volunteer Baroh ki ba la Shakri adu usnam ka knai spa knai pusan adu usnam arajar pusau but ya kini ka get together ngintip kum ka new trip XNYV but lingba kini ka get together nginla ban yulumbiang kawe kum sipara but banginla perkat katu kini kikam kiban monra jimunto ya ki masalah te ya kini ka get together ngin penlong haka katsau trip mana April arajar pusan hang ni po youth hostel Shillong haka por sipo bujimin step te kumta ni Kyrpang piway ba pinpoy lang haka tiga sengi kenang ba kali gaji kedulang kejongi tolong kebujong bat pila ru ban kontak hakini ki nomor beladon haka description harum kenang opinio gaji tip kebabenia kebesibun kini kide kikor komputer kiba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi han Nongpoh Town Shopping Complex Harishan Enterprise haka kamera kaba shispa iway refurbished laptop but desktop phun hau number pra iway layar not sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar drunyo. Rainbow of Sound Music Academy kepada Shillong Maubri Bhoi District, a music school kepada Jepelong, Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Haka sengi sajan adu shpau beje main step adu sau beje janmir. Kepada yang sumpai pi Baroh ki kena ki benda du nyau senam cheneng ki samla ya piru Baroh yulong kemilong kepa ki bakwa banyo jingikai jingnang shapang ke music. Haka ne ke music school don shibut ki jingikai kum ki gitar, keyboard, bynta, ke bom, ke sing, ke drum, Indian vocal, western vocal but khasi vocal. Kane ke music school ke jupunya ki street performance but ki concert aman lau senam kum kadak ajing seluruh ki kena ki bawan pulih hakane ke music school ti parlok Baroh wan lompat slam wan ban shim ni ka admission hakane music school. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai